maginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asimlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 25 na kita ka na bulan na Hulyo, aldaw po kita na Biyernes. Tagkod ngunyan, Mayo pa man giraray laog sa klase sa mga eskwelahan. Suspendido pa man giraray, pampubliko asin man pribado. Sa mga opisina, ani ba garumayo pa man giraray laog. Puro halawig na holiday, bakasyonan. Hindi sa mga yaon sa local government units, kay puhan man giraray ang sendang presensya. Lalong-lalo na itong mga yaon sa disaster. So, Municipal Disaster Reduction Risk Management Office, pati naman ang CDRRMO, ang PDRRMO.
Yan sa Barangay Santa Eulalia sa Banuan po ka na Nabwa Camarines Sur nagpadaranan in relief. Si Congressman Migs Villafuerte sabi niya preposition naka-priority na ipadaraan mga relief goods sin mga bulong sa mga pinaka-low-lying areas ka na probinsya. Sunod-sunod ang mga bagyos in low pressure area kaya man magin alisto po kita maghanda sin magsunod sa mga nanunungdan. Yan ang mensahe ni Congressman Migs Villafuerte ka na ikalimang distrito kan probinsya nin Camarines Sur. Tapos ini man na Lake Buhi nagpaluwas naman kan tubig na dam ta kumbaga grabe na ang tubig nag-overflow na. Puon po ka sudmaan lake water elevation nasa 83.29 meters. Sin nasa 1.40 meters na gate opening. 83.5 meters na overflow level. Sin 82.8 normal water level ka na sinambit ng dam dyan po sa Lake Buhi. Kaya water elevation puon kasudma nasa 83.25 meters. And pagpapaluwas po ka na tubig, sabi nga ni kan, gradual sa naman. Tanganing day maapektaran itong mga yaon sa kababaan na lugar, digdi po sa Rinconada area. Pati kayo nga iba parang mas mag-effort pa mag-English sana Tagalog lang or buhinon para maintindihan lahat ng residente. Hindi lahat nakakaintindi. Just saying, sa panahon dapat yung anunsyo ng pangmasa tinalo nyo pa ang JME. Pamira. Ayo, pinag-English man kaya ka na local government unit ka na buhi itong sa indang official page and water level ka na Lake Buhi. Mas lalo man kung buhi nun ang tataramon baka makasabi yan laoyay at baha maostik. Ini po ang pagpapaluwas ka na tubig dyan sa Lake Buhi. Kumbaga luway-luway sa naman talagang kadakol kan maapektaran mas lalong maba pa sa mga yaon sa arababang lugar digdi po sa Rinconada area. Tapos ini pong manunungod sa dapat daw na ulangon ang flood control funds para sa mga senador, kongresista, sin ibang nailihir na opisyal. Sigun kaya kay Senador Erwin Tulfo ang pagkakaiguan ng flood control funds kan mga senador, kongresista, sin iba pang napiling opisyal dahil napapaduman sa nasubuot sa bulsa. Ayan lang. Sinabi kay ni na mayong pakiaram ana politiko sa flood control dahil ang trabaho ini kana Department of Public Works and Highways. Kaya why do we have to put our heads together? Hayaan natin ang Public Works to do the job. Nian mamundong sabi pero napapaduman sa bulsa, sabi ni Senador Erwin Tulfo. Daw kung DPW dyan magpaagi kan mga flood control project na yan dahil man daw mapaduman sa bulsa. Yan ang hapot. Puro parehas man po yan, kongresista, senador, basta may pundo sa flood control, grabe ang gunting. Maski ang DPWH,
Kaya ang pinakamarhay kay ni bantayan ang proyekto sa flood control. Ta nganing dahil sa na mapaduman sa mga bulsa. Pabor kita sa kunya na ini ni Senador Erwin Tulfo. Kaya lang parehas man anas man mga nagkukurakot. Pero nga ni mas malala pa ang corruption sa DPWH kaysa sa mga congressman. Kung dyan paagi yun sa DPWH sana pundo, sindanan mapaagi, mas lalo gayon. Ang pinakamarhay dyan, pakarhayo na sanan mga proyekto dahil napagpara, kanya na, kung isayan makapot ay pambihira. Tanadadagos na nada sa bulsay, puro mga mo nagbuburulsan, di ba? Maski congressman, napapadagos man sa bulsa, maski kamong mga senador, dahil man kamong makatios, na dahil magbulsa kan pundo kan gobyerno. Pag-abot ba kan eleksyon, mayo kamong preparasyon. Ang pagpapara-prepararan ba kan mga congressman, senador, basta eleksyon. Dapat igwa kamong naibulsa durante kan sa indong termino. Kung Mayo, pag-abot kan panahon na nin eleksyon, ay talagang mangangamuti ka mo. Napot yan, sa inman ka mo nagpaparakuha kan mga ibinubulsang yan, na pundo. Kung day ka mo maggunting sa mga proyekto, yan po ang gustong sabihin sa naman kayan. Kaya day magparasagin-sagin. Nagpaluwas naman na press release na Bicol Party List. Sigun sa Bicol Party List mobilizes relief preposition, rescue equipment and anticipation of Dante's ining tropical depression na si Dante impact in the Bicol region. As part of its proactive disaster response strategy, Bicol Party List has activated its disaster response team as early kana Martes pa. Ana sa indang preparasyon para sa posibleng epekto kana Typhoon Dante na uminagi digdi sa riyon kana Bicol. Kana Miyerkules na aga, 7 rubber boats asin man 5 motorized rubber boats and naka-standby para sa tulo sa deployment kana mga kaso kan in case na may swift water rescue operations and kaipuhan. Ana Bicol Party List yun padagos ang koordinasyon sa mga probinsya and municipal coordinators, local government units asin man iba pa mga relevanteng gobyernong agency tanganing masiguro ang safety asin proteksyon ka na lambang Bicolano. Bicol Party List na tulos man nagre-responde sa mga reports kan mga nadanyaran kausa ka na pag-collapse kan spillway bridge sa barangay Tandarura, Ginubatan, Albay. Ang tulay iyon igwane na vital access point para sa mga residente. Ang naggibi dara ka na makusog na bulos ka na tubig na naka-trigger. Iba naman ang duros sa bagat asin makusog na paguran dara ka na Typhoon Dante. Ang Bicol Party List personal na pinagbisita ang lugar nagkondukta na direkta konsultasyon sa sanggatus na apektadong pamilya ang aning i-assess an sa indang mga pangaipo asin madarhan na tulos na asistensya. Katakod kayo na Bicol Party List ang pinag-extendiran sa indang relief support sa barangay Punso sa Banwaan kana Pulangi. Asin nasa 83 na mga apektadong pamilya nakaresibi na kana 10 o kan sinako asin 10 kilos na bagas kada saro.
presente ang 126 na individual sali sa sitio Peña Francia Porok 7 ang nagkaigwa o prone to landslides. Ang Porok 4 iyon nagsapo man in heavy flooding o grabing baha. Asin paibakwar na mga ini pinagdara sa local evacuation center. Si Congressman Saldico na kan ako Bicol Party List padagos sa iyang asistensya para magtaunin mga relief packs o tanganing masiguro na matatawan itong mga apektado kan kalamidad. Poon pa sa naka ito ang ako Bicol perming saro sa nagre-responde dawa anong klaseng kalamidad. Kaya sa inda ining ipinagpapadagos ang tunay na serbisyo publiko kung sa eleksyon sana. Ini ang oras na talagang maggibunin aksyon, tunay na pagkamot, tunay na pagserbisyo sa mga Bicolano, sabi pa ni Congressman Ku. Sa presente man, nag-aabot na sa 500 o 5,500 na mga food packs na pinagtauman sa Balatan, Camarines Sur, anom na barangay digdian na apektado kan baha landslide. Daon dyan ang barangay Kugit, 579 mga benepisyaryo, ang barangay Seramag, 1,296 na benepisyaryo. Sa barangay Duran, 1,675 mga benepisyaryo. Sinman sa barangay Luluwasan, 997 ang benepisyaryo. Sa barangay Kamanggahan, 114 ang benepisyaryo. Sa barangay Pararao, 654 ang benepisyaryo. Kaya nasa 5,500 na mga individuals ang apektado asin na benepisyaran kan sinambit ng inisyatibo. Ang paghinguan na ini kan ako Bicol Party List daro sa indang commitment tanganing ang lambang Bicolano ang ligtas asin suportado pag-abot sa mga natural disasters. Ako Bicol Party List nagpapadagos kan sa indang misyon asin igwanin mga kapartner na region o rehiyon, specialmente sa oras ka na kreses. Ay na daw sa Bicol Saro, may ulamang baga. Lamang nagpaparamdam, sa Bicol Saro, taga Camarines Sur, ang nagtatabang pa, ako Bicol Party List, taga Albay. Ay na pangyayari. Ano man daw masabi kan ML? Pati ni po ang panahon na magpaluwas na kamo nin asistensya, suporta duman sa mga apektadong lugar binabaha. Kung magpara tururog sana sa pansitan, tapos dadaraw nindan na riyon kan Bicol ay pambihira. Si Manaylayla, baka December, manawin na relief. Pag December, dakulan tinataw kaya na pamasko sa mga tugang yatong itom. Alat-alaton. Ta si Manaylayla, naghihinguha man yan. Lugay na kaya eh. Dan ninahanap ko so Bicol Saro. Estable na baga. Sagkod ko yan. Udawa, sangod. Report! Pero nasa linyaman si Kim Llorca. Karondang Kim, pasok. Maray na pag-aga karon ng pilit mauran sa tuyang kamustakan ka na panahon. Digdi sa panuan kan Balatan. Asin papundos-punduman na uran and biglang nagbubulos na makusog na pag-uuran kung minsan karon ng pilit. Abin na karon ng pilit, katakod ka na sa imong pinagtutupar na press release ka na ako Bicol Party List. Ngunyan na aldaw kakaranda Philip nakatalaan na i-distribuer itong 5,500 food packs ka na ako Bicol Party List sa mga individual as in mga apektadong pamilya sa laog ka na Banwaan ka na Balatan, Camarines Sur.
sa orog na itong mga pinaka-apektadong pamilya na yaon sa mga coastal na barangay, sa 6 na coastal na barangay kana Banuan na Balatan na apektado kana nakaagi pang bagyong Krising asin apektado pa na Abaga. Sa ngunya na nagpapadagos na magkasabayan ng mga raot ni na panahon, kadakol kan mga pamilyang apektado sa coastal area na ang sendang hanap buhay iyo na pagsisira. Kaya sigon sa datos man na nakuha niya to sa Ako Bicol Party List, 5,500 na food packs ang ipapanao ngunya na pagkaaga diyan sa municipal covered court dito sa Banuan kana Balatan, Camarines Sur. Sa suudma karondang Philip nagkaigwaman ning mga clearing operation na DPWH duman sa mga nakaharang na daga na nagrasay sa parte kana nabuhat sa Balatan Road, particularmente sa pag-ultanan ka na barangay Kabanban asin barangay Lagana. Sa ngunya na possible pa man nasambitan na tinampo asin sa abiso pa na MPRRMO dupling pinaglilikay ang mga motorista ninulit naman na oras magkaigwa giraray niya pagrasay din daga asin pagbagsak ka na bato sa ka na kabukidan sa urog na unya na padagos man na pagbagunas ka na makusog na oran digdo sa laog ka na Banuan ning Balatan karondang Philip. Kumusta ang spillway diyan sa may ito, Barangay Luluwasan, dahil pa man nag-apaw? Sa ngunyan karondang Philip na status kan spillway, not possible ngunyan sa mga na vehikulo asin dahil manawara itong mga nagpipirsa talaga na magbadyo duman kung may mga pangangaipo na mapasiring sa sentro sa merkado publiko kana Banuan ning Balatan karondang Philip. Pero MDRRMO padagos na pagmomonitor asin pag-abiso sa mga residente na dahil na muna magpipirsa na magpatuloy duman sa spillway sa delikado talagang marita alos biwang na sulog ka na tubig duman sa spillway na halit po yan digdi sa mga barangay na yaon sa kabukidan. Ano ang kamugtakan ka na tubig dyan sa may dagat? Ano maalon? Bako man? Karondang Kim? Again, karondang Philip. Maalon niya ko ang dagat ngunyan? Ay, iyo sabi karondang Philip, sobrang alon ngunyan ka na kadagatan. Asin enterong rolubok pagaan na tubig dagat, enterong brown ankat sa Banuan kan Balatan ta Ramanyato na pirang alos simana na nakaagi na pirming makusog na pagpagunas kan uran ang mga tubig halidig sa kabukiran nagpapasiring duman sa luluwasan kayan duman sa may spillway pasiring duman sa kadagatan karondang Philip. Kumusta ang mga ginigibong lakdang kan lokal na gobyerno ka na Banuanin Balatan sa pagkan bagong alkalde na si Architect Abliter? Sa ngunya na karondang Philip, may mga inisyatibo man na pinaggigibo ang LGU kan nakalis nga ning Aldao itong spillway na nagkaigwaning nagkaigwaning damage itong part kang spillway dampingan pag ito ka na LGU asin ka na DPWH asin tong tuwangan man kan mga empleyado ka na munisipyo na laganan ding mga sandbag para in kaso may matada pang malabusan itong mga residente asin mga motorista na maagi po sa spillway karondang Philip. Kumusta ang supply na tubig yan, itong inumon? Asa mo niya na karondang Philip, okay man na supply ka na inuman na tubig ka na Banuan ning Balatan. And sa ibang parte, dahil niya to haram kung igwa ning mga nagkakagwa ning problema sa Pero sa sentro ng Balatan, mayo man kitang na dadangog kasi na anong mga problema sa inom na tubig ng mga residente. Si mga parasira niya to, mayo man na nagpipersang maglawod?
ay negative karon ng Philip alos padalos man at pag monitor at pag ano kan mga yaon sa Philippine Coast Guard nganing mayong rimalasok na mangyari grabe na kusukan alon sa katagatan. At aram naman kan mga residente at mga parasitira niya to karon ng Philip na talagang delikadong maglaot niyan. Nada daw kubaga dyan, baka man kusog kan alon, kusog kan ragobrob kan motor. Makusugan na may mga nakamapser kaya karon daw Philip at nagpundo na makusog na pag-uuran digdi sa tuyang lokasyon. Arat siya na karon daw Philip, mapasiring kita duman sa may munisipyo sa yaon duman ako Bicol para i-distribute na itong mga food packs na ipapanaok sa mga individual at mga pamilya na apektadong maray ka na pagrapado kan abaga at kan mga opening panahon digdi sa Banuan ka na Balatan Karda Philip. Oo, kung isayan pwedeng makaulay dyan na kaulayon mo, unyaon si Mama Sally. Diba yaon na karon ng Philip si Ma'am Sally and diba yaon man si mga mga coordinator ka na munisipyo kan ako Bicol yan. Bueno, karon na Philip, yan muna ang sa tuya pong mga impormasyon na nakuha mo niyan. Halipudig sa Banuan ka na Balatan Camarines Sur. Arat yan ma-report ka rin tuman sa distribution ka na mga family food packs na papanaw ka na ako Bicol sa munisipyo. Halipo, digdi sa Banuan ka na Balatan Camarines Sur. Ino man po si Kim Villar Carunyo para sa RPN Radio Ronda Iriga reporting. Report! Salamat karundang Kim sa mga heras mong informasyon. Ali dyan sa Banuan ka na Balatan in connection kan gigibuhon na pagtaon ni na relief food packs ka na ako Bicol Party List. Ano, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa AMLO Willier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na AMLO Willier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bano nagka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 24 minutos makalampas ang alas 8 ni na pagkaaga. Malumlum na naman na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Pero maura na naman Ngunyan po pating panahon, grabe na baga, malatan bagyo, halos gusto na magsarabayan, pati ang bagyo, naiiba na. Ini po ang pagbabago kan kamugtakan kan sa tuyang mga panahon. O igwa pala na ipinaabot sa Satuyan, Barangay Santa Cruz Sur,
Digdi po sa siyudad ka na Iriga, may pangapudan, dapit digdi sa sarong nawawarang persona. Ning nawawara na sarong lalaki na ang pangaran Benedict B. Agura. 21 anyos ang edad, may langkaw na 5'8", as in ang sa iyang buhok itom. Diyan horing na hiling kan Hulyo 16 ngunya na taon sa presente. Kaya kung isay man subot ang nakakabisto ki Bumboy, mag-apod sana asin ipaaram si Bernadette B. Agura asin mag-apod sa 09104-855-401. Kaya mag-text digdi sa numero 0917-4855-401. Kaya kung sa inka nangunyan Benedict Agora na haditnaan sa imong kapamilya, kung isay man po ang nakakabisto, paki-contact na sana ki Bernadette Agura. Digdi po palan sa siyudad ka na Iriga, igwan ng maabot sa 156 na senior citizens na opisyal ng pig-validate ng mga beneficiaryo kan Expanded Centenarian Act of 2016. Recognizing their remarkable longevity and contributions to the community. Pinagasagibuan na tulong aldaw na validation activity. Yan nagtalikod na simana. Iban digditong octogenarians, nonagenarians, and centenarians na mga kumpleanyo sa pag-ultanan kan Hulyo sen Disyembre 2024. Tulong aldaw na validation iyo ang pinaggibod duman mismo sa Senior Citizens Affairs Conference Room. Kasi nagkaigwaman in house-to-house visit na pinagkondukta kan nagtalikod na Hulyo 3 hasta 4 para sa mga senior citizens, kabaliman and persons with disabilities na mga senior na. Inisyatibong ini pinanginutan mismo kan OSCA na pamayo iyo mismo si Mr. Perfecto M. Gascon. Sa suporta man asin asistensya kan OSCA officer Miss Marjorie Terrano. The City Legal Office sa pagiman ni Attorney Shen B. Imperial, asin man si Attorney Lee Juan Marie O. Kaayaw, asin Attorney Stanley Noel Aguilar. Iyo ang mga mayormenting nag-provide ka na pre-notarization services sa gabos ng mga validated beneficiaries. An expanded Centenarian Act of 2016 broaders recognition to include Erigueño seniors na edad 80 hasta 85, 90 hasta 95 asin sanggatos. Ini para masigurong makakaresibih nin kulang honra sin asistensya sa saindang golden years. Effort ka na administrasyon ni Mayor Rex Oliva iyo ma-reflect sa siyudad kan Iriga dapit man sa commitment ang aning andignidad kan mga gurang itao.
Tapos niya ito ining manunod po digdi sa asistensya sa mga senior citizens in connection kan expanded Centenarian Act of 2016. Kumbaga pinahiwas na pagtaunin ayuda sa mga senior citizens digdi po sa satuyang nasyon. Basado digdi na families of upcoming octogenarians, nonagenarians, and centenarians na pinag-i-encourage na magbisita sa opisina ka na OSCA. Nanganing mag-inquire sa indang mga eligibility as in application procedures para sa nasambit ng programa. Duman po sa mga maparehistro pa sana sa kansa indang pagboto sa Commission on Election na mapuo na po ini sa Agosto 1 hasta 10 kunya na taon. Preparasyon po ini para sa barangay as in SK elections na gigibuhon sa Disyembre 1 ngunyan pong taon. Na voter registration sigun sa Commission on Election ito ini sa Comelec Balatan. Sabi digdi strictly no transfer of registration during his period or this period. What you can do, first time voter, new registration, bring valid ID or birth certificate. No more barangay certification, clearance, and aakuon ha. Reactivation, only for those deactivated or missing 2 consecutive regular elections. So, dahil po nakaboto sa duwang sunod-sunod na eleksyon. Dapat magpa-activate giraray kamo. Change of civil status, correction of interest, single to married, magdarasananin marriage certificate. Asinan salang petsa kan pagkamundag, salang spelling kan pangaran, magdaraman giraray nin birth certificate. Kung may agum na o soltero o daraga, magdara ka na sinumar o ining inaapod na certificate of no marriage or court documents to justify the change of status. SK voters, take note. Kung kamo 15 anyos na edad bago mag-abot ang Disyembre 1, ngunya na taon, pwede na kamong magparehistro bilang SK sa SK elections. Importante nga pagirumdom na registration gigibuhon po alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon poon Lunes hasta Biyernes kaibahan na ang Sabado asin Domingo apera sana sa holiday kung iniideklara ka na Commission on Election. Morning mampalan dyan sa Comelec na siyudad po nin Iriga sa Comelec Election Officer kay Ma'am Attorney Cinderella Pereras Lozano asin sa iyang mga pag-iriba.
Arestado man sa Banuan kana Batu Camarines Sur na sarong lalaki na kabilang sa rank 5 municipal most wanted person kana Sorsogon sa bisa man kan warrant of arrest para sa anom na maggabat na kaso na pinagaplanchar kana pinagsararong persa na pinanginutan mismo kan CIDG Camarines Sur PFU intelligence packet under Coplan or Coplan Myers by PIT Camarines Sur IEU 5 Joven TSD IG CSPIU RID RSUU 5 as in month 9th SEC 9th SEB 500 first MCRM FB 5 Tracker Team SOD HPG Camarines Sur first PM FC Camarines Sur Mars or MARP PSTA 42nd Infantry Battalion asin man kan 49th Infantry Battalion Philippine Army asin kan Batu Municipal Police Station bandang alas 2 nin hapon kan nagtalikod na Martes. Yan sa Zona 3 Barangay Manga Batu Camarines Sur. Ini pinaluwas sa pangenotman ni Police Major Ryan Anthony P. Ocampo, ang Acting Chief of Police. Congratulations sa Indo, mga miyembros ka na PNP na nagturuang-tuwang tanganing madakop ang saro sa rank 5 municipal most wanted person ka na Sorsogon. Hindi dahil mga pinagbugtak digdi kung ano ang pangaran kan municipal most wanted na yan sa probinsya kan Sorsogon na nadakop. So yan, Bato. Ako man gado ining confidential ang pangaran kay ni most wanted nga ni mayo baga. Kung minsan ano daw yan tabig paparatarago pa. Most wanted, minsan nga ni may mga reward yan, nakabugtak ang pangaran. Hoy, happy birthday pala ki Vice Governor Diday Ku kan probinsya ni na Albay. Camarines Sur 3 Electric Cooperative Incorporation pala ang mga linemen kay ni dawa nagraragasa ang mga poste sa area buhi nagdaranin kawaranin kuryente kan Casoreco 3 nagaresponde mga ini. O inaapod na mga warriors of light na mga lineman ka na Casoreco 3. Maski grabe so paros tapos baha talagang naghinguha po ang mga linemen kan Casoreco 3 na maipatindog ang posting nagkaturumba dan sa barangay Iraya sa Balyong Danau na po ini kan Banwaan na buhi. Sabi nga ni kan, good job pag-arog kayan sa marikas nindong pag-responde tanganing maibalik liwat na supply nin kuryente dyan sa naunambita ng barangay sa Banwaan ka na buhi Camarines Sur. Nagapatanid man na P-Bulk sa posibilidad ka na
Mapanraot na lahar flow hali sa bulkan mayon kasabay ka na makukusog na pag-uran na darakan bagyong Dante, severe tropical storm Emong asin man habagat. Sigun sa sendang abeso pwede sir na magbulos na mapulot asin malaboy na lahar sa mga salog na konektado sa bulkan, partikular sa mga banwaan sa Albay. Kurog nang delikado ang mga watershed ka na miisi, mabinit, buyuan asin basod na may nawalat pang mga pyroclastic deposit hali sa mga pagsabog ka na 2018 asin 2023. Biging ganyar kan pebol sa mga residente asin lokal na gobyerno na magin alerto. Bantayan ang kamugtakan kan panahon asin tulos na magsagibunin preemptive evacuation kon kinakaipuhan. Po siniman pong duwang rider na motorsiklo, gadan ang duwang rider makalis na magkabanggaanan sa indang mga motorsiklo sa National Highway duman sa Barangay Basug, Santa Ilocos Sur. Mantang nagbubulos ang makusog ang uran, basado sa investigasyon kan mga otoridad ang saro sa mga rider naglipat pasiring sa ibong linya kan tinampungani na makalikay sa sarong luho o labot. Sa kamunduan nakasabatan ang saruma na rider na naging rason ka na pagkabangga pareho subot na nagsapo ng grabing lugad sa payo asin lawas ang mga biktima na iyon naging kaw sa kansendang tulos na pagkagadan. Padagos ang pagrumdom kan autoridad sa mga motorista na maging extra careful lalo na kon maraot ang panahon. Ibaman itong please be careful with your heart. Minsan man kaya at ang aning makusugnan oran iba kaskason pang magpadaralagan kana sa indang mga motorsiklo at mahal na sa tinampo. Kung nagsasarala-sala pa sa linya, yan ang problema. Tapos ang iba garo kaugmahan na pakaskason ang behikulo ang aning matipsikan sa mga kasabayan na o na mga motorista. Nagerumdumang ko pati so reklamo ka ito ka na sarong driver ka na si Toda nigdi sa siyudad kan Iriga na intirong pinatipsikan kan mobile patrol kan PNP. Sabi ko nga, ang luway-luway, sabi ka na driver kan Tri-Mobile kan si Tuda. O ita, intiro lugod niya pinaharurot sa mobile patrol kan PNP sa buhi. Kaya intiro bagang kaming ragsa. Ay pambihira kung narog ka na ta mga autoridad, iyo pan pasaway. Noot pa man lugod ay magparapasaway, yan ibang membros ka na PNP. Minsan pati una mo mga kagdaog milita may mga darang kargada dapat magturol-tol sa nakita na naka magpara arog-arog ki Colonel Serrano na dahil nagtataon ng Certificate of Indigency dyan po sa Barangay Santo Niño pagkalaban sa politika ay pambihira man na hirak man, bakong arog po kayan na makahirak man baga duman sa mga nagtitios, dahil man yan mahagad nin tabang, dahil man mapasertify na sinda mga indigents kung uroy guwahon. Dahil napagpara haluan po nin politika, ta masupog baga. Tapos na ang eleksyon, dahil para gamito ng sendong poder. Pa nga ni ba kung panahon nin eleksyon, dapat dahil magparapamulitika so mga dapat tabangan ta bilang barangay official ta makairak po bagaan iba niya itong mga kababayan nangangaipo man po yan butanti man yan although sabiyon tanang bako sa saindo bako nindong kaalyado bako po yan ang pagserbi sa kapwa sa gabos para sa gabos
Ang kagurangnan nga ni, nagsiserbi para sa gabos. Magmakasalan man yan umayo, siniserbihan ba kan kagurangnan. Kita lugod, tao lang. Kung na ano-ano na ginigibo, imbis kitang makatabang, dahil kaya kung day po kamo tinatawan in Certificate of Indigency, in fairness man da, apo man pati ni magtaram, si punong barangay Antonio Serrano, kana barangay San Antonio, Santo Niño, pag sa imong pinasadahan, dyan sa iyang opisina sa barangay hall, managigirong kung ano talagaan gustong sabihon niya, taday niya pinagtatawan na Certificate of Indigency, an iba pong naghahagad sa iya kan sertifikasyon bilang tios. Kaya kung day po kamo tinatawaan ka na Certificate of Indigency dyan sa Barangay Santo Niño, di paabot nindo sa Department of Interior and Local Government na iyo po ang nakakasakop kan mga barangay officials. Ang aning matawanin aksyon ang sendong mga reklamo. Mga barangay officials po, igwa pa man nakakasakop sa sainda, yung ahensya ka na Department of Interior and Local Government. Sarong lalaki duman sa Shanghai, China, na pinagsentensyahan na sobra sa 3 taon na pagkakakulong matapos siyang mapatunayan nagkasala nin paorotro sa pagbubugtag kan inaapod na throat serum sa inumon kan sa iyang kaibahan sa opisina tanganing maaraman ang dapit sa mga plano sa trabaho. Nasa sakdal na pinagbisto sa apelyidong Lee, napatunayan na nagkasala niya na inducing drug use through deception. Baka umanggaw din si Aldrin Lee. Ano daw ini ni Aldrin Lee? Binili ni binakal ni Lia na throat serum sa sarong business trip ko na sain. Sinabi ka nagbebenta ka na dawa nagkapirang patak sa nakaini na bastante tanganing sabiyon sarong tawan sa indang mga itinatago. Posible man na subot ini siyempre para maaraman pinagsubukan man ini ni Lee. Ginamit niya ini laban sa iyang kaibahan na si Wang. Tanganing maaraman ang dapit sa iyang mga plano sa trabaho. Ayanot niyang pinaggibo ini ka na Agosto 2022 mientras nag-dinner sinda kaibahanan sa iyang mga kaibahan, pigbugta kanya nin serum. Inomo ni Wang. Nakamati si Wang nin pagkahilo asin pagsusuka alaga day paman makuha ni Lee ang impormasyon na pinaghahanap niya. Naging dahilan man ini tanganing gibuhon niya iniliwat ka na Oktobre hasta Nobyembre 2022 sa sinliwat mag-iba na pagmati ni Wang digdi na nagpo na duda si Wang ilan tanarisan niyang sa kun makakansya sa luwas kay bahan sili iyon may helang siya desisyon man na paadal o pa-examine sa dugo asin ihi basado sa resulta kan laboratory test nagpositibo siya sa clonazepam asin xylazine na makukuha ini sa mga sedative na nakakaapektar sa central nervous system. Gamit ang ebidensya, nagplanchar si Wang nin reklamo sa pulisya, pinagsalakay kan mga otoridad ang harong nili, kinuhaan na truth serum na may laugman kan mga droga. Ito man inamin nilian sa iyang kasalan. Kanda yung naghaloy, hinatulan kan Shanghai District People's Court si Lee, nin 3 taon asin 3 bulan na pagkakakulong asin multang 10,000 na yuan. Daw ang ani ba kung detalyado ang eksaktong plano sa trabaho ni Wang, dakula nag-iisip online dapit sa dakulaan sa iyang plano asin kung anong sekreto ang gusto niyang maaraman kung taano tanaginibo niya ang krimen. Kaya nantes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay.
Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo aron kan gluta injections, gamit tinda mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa
Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, an sa imong familia. Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gudgunyan. Umuulan ng free e-load sa ML Willier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na ML Willier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Po kita rigdi sa tuyang programa. Para kita nga 10 minutos makalampasan alas 9 din pagkaaga. Kumusta pala sa UNEP High School Batch 87? Prede Adok. Sabi ni Romol Salcedo, Prade Adok. Ano niya ako tadi mo na nasasayo dan pangaran ni Freddy Pangga. Naging adok na baga ito. Aray kaya ko din yung pa-adok-adok si Freddy. Minsan makonselo man si Freddy pag nakakampang mo. Kumusta kay Richard Epres dyan po sa Springfield, San Miguel, ligdi po siyudad kan Iriga. Siyempre kay bukal attorney Shai Noble. Saka kay dating bukal Manny Noble. Siring man kay attorney Rico Borromeo dyan po sa Barangay San Isidro, ligdi po siyudad kan Iriga. Yan sa Banuan po ka na Batu, Camarines Sur. Personal na nagbisita si nagpaabot nin tabang sa mga pamilyang naapektaran ka na dahi inaasahan na kasulo. Alas 12 nin mag-umagahon sa Barangay Pagatpatan. Sabi man ang pasasalamat sa DSWD Field Office 5 asin man MSWD o Batu para sa saindang paenot na tabang sa BFP Balatan asin Batu sa mga opisyal kan barangay asin mga residenteng nagtabang sa pagpalsok kan kalayo. Marikas man na nagresponde na alkalde ka na banwaan na Balatan tanganing tabangan. Ito pong nasuluan na pamilya.
ning si Mayor Enrico Dangkalan kan banwaan po ni Bato kan idolo ni Soy Kapitan. Idolong alkalde Suyan Bato. So dating alkalde, sabi kan iba, parak-patakan. Nagngiri na. Kamusta man retired Air Force Alex Celeste ki Grande Asinman ki dating kagawad Luwiliano. Sige bagaan paara ni classmate Luwiliano itong mga langka na generis na hinog. Naglay na nagsiram-siram, sige paibag panauman classmate. Si retired SPO4 Paringno kinagrampa, sige na sa nabagan turo thumbs up. Kan yaon pa ini diyan sa traffic division kan PNP Iriga makonsuelo man ini si Pading Noki kaya nga nag-aharali ang mga nagti-terminal na yan dyan sa may crossing baga terminal kan SG2 da o ining biyahing San Jose may bendisyon nga sa taas. Sa inyo na hali na taas, so nagbibindisyon kaya na mag-terminal yan dyan. Pero nagbalik na naman pati, binindisyon na naman gayon ka na taas. Ay pambihira, pag-arog po kayo, may mga borobindisyon pang hali sa taas, ha? Report! Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon sa Philip Marinaga sa imasin sa Kabasagat Tabay. Exact location niya to yang kita igdi sa Banwaan ng Balatan, particularmente na igdi sa may spillway kang luluwasan kung sa'yo talaga grabe talaga ang distroso tabi karon sa Philip na dara kaining si Bagyong Christine sa kaining habagat. Halos talagang igdi sa may spillway kang luluwasan. Naghiwas so tinampo maganda baga ka nagpatili kita karon dang pilit sa mga nakalis na bulan duman sa Sarong Resort talagang igwa pangharang igdi sa may kilid kang spillway talagang dahil makaluwas sa barangay luluwasan naluwas na ang tubig tabi karon dang pilit. So yaon igdi ang group pang Ako Bicol Party List kung sa'y magkakaigwa sila ng relief operation sa nagkapirang barangay igdi sa Banwaan ng Balatan and of course igdi sa may spillway kang luluwasan nagkakaigwa ng clearing ka yaon igdi itong mga equipment na pagrurugaring kang Ako Bicol Party List ining bako nagtatabang sa lokal na gobyerno kay ni Banwaan ng Balatan para magkakaigwa ng clearing operation igdi sa luluwasan spillway. Ano mo sabi karon sa Philip talagang tamang-tama sa pangaramidang luwas na talaga ang tubig tabi karon sa Philip. Marigani tabi karon sa Philip na agihan na siya ng motor pati tricycle. Bakong araw ka suudma talagang ini passable sa mga light vehicle. Pero ngunya talagang nagre-risk ka sa mga kababayan malangan ni Igdeo may nahiling kita na tricycle, nagre-risk ka talaga na magtawid igdi sa mayo makayang ibang tatawidan paluwas igdi sa nasabi ng barangay, kung hindi talaga, maagi pa ka talaga, igdi sa may spillway tabi, karon da Philip. Sabi ka, bubugta ka na yan tulay. Baka. So, yaon igdi, ang paghugaring na equipment ng Ako Bicol Party List na bako, nagtatabang tabi, karon da Philip sa pag-ibong clearing operation. So, ayan ang sitwasyon tabi, si karon da Philip. So, arat dyan, mabalik kiraray ako, pag ma-distribute na ka-relief operation sa nagkapirang barangay, sa Banwaan ng Balatan Camarines sa tabi karon da Philip. So, yan muna tabi karon da Philip ang sitwasyon igdi yaw igdi ang grupo kang Ako Bicol Party List of course si Ma'am Sally Loses si Sir Eli Calisura coordinator sa Rinconada area nagtatabo na ko yan igdi sila ang nagpapacilitate sa gigibuhon na relief operation sa nagkapirang barangay igdi sa Banwaan ng Balatan nagigibuni. Ano yan, maghapon dyan sa Madam Sally?
So, yan mo na sabi ka lang sa Philip sa medyo kuyan igin, na maduros, maringani na pundo. Pero pati ang signal mo, pigpapalid, pag ako nadadangog. Yan mo na sabi ka lang sa Philip, halig dito na pa ko yung location, para sa RPN, dito kaya nagdaranda, sa kukaseret, report din. Report! Mandoroson ka da, garo, dahil kita nadadangog ni Karondang Raquel pag hinahapot ko. Napadpad sa iyang pagdangog. Saka maalon, siguro ang naglalaog sa talinga alon. Yan kaya sa barangay Luluwasan, kaya ito nagirumduman ko. Sabi, pabubugta ka na dyan na tulay. Barangay Luluwasan po. Ang tinampong yan, saro yan sa mayor na inaagihan. Pasiring sa Banuan kan, Pasakaw. Ano na nangyayari kay itong Pasakaw to Balatan Road na lampas 2 bilyon ang budget bagang pinag-konsigir ni Congressman El Rebilla Pertican panahon na congressman pa siya, tapos ngunyan governor na. Sagkod ngunyan dahil po natatapos ang sinambit ng proyekto. Pag-abot mo duman sa may mga resort, itong paluwas duman, rolobak man girara yung tinampo. Imagine, lampas 1 billion ang budget. Anong nangyayari? Napapaano ang proyekto? Kadakol kan budget pero dahil natatapos. Digdi man sa siyudad kan Iriga. Ikaw na nga ng tarpulin baga dyan si Congressman Migs Villaperte itong pinuunan kan panahon pa ni dating Alcalde Madel Alpilor na rapid exit bypass road paghaling San Isidro pasiring dyan sa barangay Santa Cruz. Ang aagihan ka na tinampo maagi sa barangay Prancia. May sinimento ng porsyon, kundi duot na bagaan, may hiling mo dyan ngunyan. Anong nangyayari? Kaya man pwedeng sabihin na napundoan proyekto, panahon din eleksyon. Once po na pinuuna na ang proyekto, bago mag-eleksyon, normal ang pundo yaon dyan, ipapadagos yan, dahil man yan pwedeng mapinding ang proyekto. Ang problema dyan, baka piglalay gayan patrabahong yan, dating Alcalde Madel Alpilor ngayon Ayan po, kita dahil man nagsasabing arog kaya, kundi baka igwang arog kaya na mga kaisipan na nasa likod. Kung minsan po, ang ibang mga proyekto digdi sa tuyang nasyon, bako sa naman siyudad kan Iriga, pag iba na po ang nakaposisyon, dahil na tatarapos yan, da magibo ay samuya man ngaya. Dahil ngayon da, kumbaga, mayo ngayon dyan sa pangaran mi. Riniribaya na nga ninin pangaran, dahil patapusan proyekto, ay ano na yan. Dyan sa barangay San Isidro, so covered court, inali na baga sa pangaran ni dating Alcalde Madel Alpilor. Ay ano nang buhay tayo. Grabe kaya, iba pong mga politiko, paepal talaga. Kasuguan baga na day pagparaburugta kanin mga lapida, pangaran, ang mga proyekto kan mga politiko. Pwede yan bugta kanindo. This is where your taxes go. Bako man kwarta nindo yan. Hali po yan sa buwis kan mga namamanwaan. Out pa man lugod matapos na proyektong yan. Siyempre, ganyan kaya matukaw pa sa naman baga. So, ay nakatukaw na. Tapon kan Hulyo no, so mga kompesto ka na mga bagong congressman, senador, digdi po sa tuyang nasyon. Sana maipadagos po ang proyektong yan. Daway say nagpuon, ang kunyan tadigdi. Daway say nagpuon na politiko kan proyekto. Tapuson, tanganing magayon man, an mahaman, bakong kaputol.
maray ko na sa indong kaisipan magputol. Arog kan kaisipan kay ito ni dating Congressman Paul San Binaventura. Inapod ba ito? Putol. Dapat kaya nga sa mga nanlulupig, putulan. Ay, pambihira. Kaya dahil mo ito nakasalit, makmupupurutulan. So, mga nanlulupig. Kadakol ko kan mapuputulan ng mga paralupig. Ganyan pong panahon. Ay, pambihira. Kung minsan may mga pinapasar na bill na ibang mga congressman niya to, mayo man pong mga pakinabang talaga. Arog na naman kan kaisipan ko niya ni Senador Erwin Tulfo. Na ngaya halian na pundo. Ay dahil ngaya pagpagihon ang pundo para sa flood control para sa mga congressman senador. Dapat ngaya ang magpaagi kayan ang DPWH. An hapot po dyan. Ano daw? Kung DPWH, mayong gunting. Dawa isay magkapot kan pundo, isay an agihan kan pundo. Tadig di sa Pilipinas, talamak na po ang guruntingan kan proyekto. Kaya nga na ibaga mga malasado ang nagkakaharaman. So iba din natatapos. Anapot dyan, napapasain ang pundo. Pag-arog po kaya ng mga proyekto. Samantalang release na ang budget. Pinuuna na ang proyekto. Nangangahulugan, release na ang budget kayan. Kaya nga na po na. Report! Ngayon, antes kita magpadagos, nasa linyaman si Karondang Raquel, nagbabalik, pasok. Okay, salamat sabi, Karondang Philip, araatyan ko niya to, makakaulay niya to, sali, kaulay pa saka ang sarong ekstasyon ni Gisot Punada. Pero sa sitwasyon niya sabi, Karondang Philip, medyo magaya-gaya, ang panahon hindi sa Banwaan ng Balacan, na nagpuntos oran ba kung araw na subago na talagang pagpasirimiti. Una mo talaga may bagyo talaga kita isusipro kang bago, mapusog na oran tapos makusog na duros mo niyan. Bahagyang nag-init kaya puspusan na ang ginigibong clearing operation. Kakang grupo kang ako Bicol Party List kung sabi Karondang Philip, inuupad itong daga naman sa may spillway, tanganing magrarong siya, tanganing itong tinampo maagihan na ni matano ano pag grabe kaya ang flowing ng tubig sabi sa Karondang Philip. Una mo baga, dahil na halos talagang sakop na. Hindi baga so may pinaglaag na seawall, halos pirangdang ka na lang, maaabot na tabi ini Karondang Philip. Kaya yan ang pinag-uukan kay itong pakko na pag-ugari kang ako Bicol Party. Sanganing magrarong, sanganing itong tubig, dahil na siya mag-apaw, duman sa tinampo, hindi sa may spillway na pinag-aagihan kang mga bihikulo na kaya na makaagi ang motor. Pero sa unyan sabi Karondang Philip, talagang dapat matake ka ng risk. Baka pag nag-agi ka dyan sa may sa tinampo, sa katahawan kang spillway, baka magkatok ang motor mo. Para mo tabi, hindi sa may sakong-sakong lampas sa sakong-sakong ang tubig tabi na nagaragasa, hindi sa may luluwasang spillway tabi Karondang Philip. So, arasya tabi Karondang Philip, nakiti ko yan pa. Yaw ni si Karondang Kim Lorca, na kaibana niya. At yan, tabi Philip, mabalik kita giraray. Yan muna ang sitwasyon ni sa padating sinasagibong clearing operation, kang grupo kang ako Bicol Party List, and arasya tabi Karondang Philip, magkakaigwasundan ng relief operation. Kasi bago tabi Karondang Philip, nag-courtesy call na ang Media Relation Officer kang ako Bicol Party List, Sumang Sally Loses, hindi sa Mayor Abliter, nag-courtesy call na sila bago nagpasiring igdi sa may luluwasan spillway ang grupo para mahiling ang ginigibong clearing operation ng grupo tabi Karondang Philip. Ay na si Mayor, nagya naman. Yaon man duman si Mayor tabi, nakumudar man ang mga taga-media, sinagrupo kang ako Bicol Party List, very accommodating man siya. E di pagkatapos hindi mabalik kami dumam, tanganing isa sa video na ang relief operation sa libang barangay ang tatawan tabi kang grupo kang ako Bicol Party List tabi Karondang Philip. Ano yan, maghapon ang ako Bicol Party List dyan sa Banuan Balatan, ngunyan? Kaya hanggang 11 lang tabi sila Karondang Philip. So may iba pa sila nga itinari. E nilang talaga ang pinatunyan muna nila
na nagkunya sinday sa LGU Balatan Tabi karon dapili. So yan mo na tabi ano, direktamente haligi sa may barangay Luluwasan ligi sa banwa aning Balatan Kamsur kay bana si Karondang Kim Yor kay ni sa kota sa Respar Sarpin si CK Ira Churangda reporting. Report! Salamat Geraray Tabi karundang Raquel hon ako makaulay muna si Madam Sally Loses sa kasi Mayor Ding Abliter kana banwaan po ni na Balatan Camarines Sur. Dapat maaraman ta kung ano na sitwasyon kana mga tinampo dyan sa banwaan kana Balatan ta may mga lugar po dyan na talagang risky naagihan kan mga motorista ining dyan sa may Kabanbanan itong harani na po lugod dyan sa may sentro ka na Balatan ng mga tinampo igwa kaya dyan ng mga lugar na talagang nagkakaigwa po ni na landslide. Tataram na pala si Ma'am Sally yaw na sa Banwaan kan Balatan duman sa may Spellway dyan po sa Barangay Luluwasan nahiling ko digdi talagang apaw na tubig dyan sa Spellway. Na daw so taga Rinconada na dapat mag-asikaso taga probinsya kan Camarines Sur ano na inot pa na Bicol Party List nawawara ay daw si Governor El Revilla Perte saka si Kong Elre tadi nagpasiring duman dyan sana nagpasiring sa Banwaan kan Baaw sa Santa Eulalia baka takot na pag nag-agi duman magrasay kung marasayan pa nga o mapahal na sa auto pati ni puan panahon na magpahiling ka mo sa publiko sa tuyang mga kababayan digdi sa Rinconada area pag-i-eleksyon kunyang bagain tirong sinusuportaran ka mong marhay kan mga taga Rinconada area tapos pag abot kan arog ka ining igwanin mga kalamidad kinakaipuhanan sa indong presensya minsan dahil na po ka mo nagkakahiriling dapat ba kung saan ang pang-eleksyon maging visible na mga politiko po sa oras nin kalamidad ipahiling nindo na totoo na talagang servidor ka mo kan sarong banwaan o syudad o probinsya o distrito nganing ang tao mabinsir kan sa indong mga ginigibo ako binsido ako sa Ako Bicol talagang pag-abot sa mga arog ka ini dahil po sinda nagpapabaya automatic na tautulos din suporta ayuda sa tuyang mga kababayan na apektado kan kalamidad. Nahiling ko baga digdi si Dondon Onyedo nag-selfie sa tao kan seawall ay daw si Karondang Raquel saka si Kim Karondang Raquel dapat pirmi kang dyan sa ibabaw kan seawall iatong ka dyan magpara turotong-tong dyan sa may Spellway kabalyo na nga ng Trimobile persado man talaga na Trimobile dyan sa barangay o sa Banwaan ka na Balatan kumusta na daw so Spillway man digdi sa barangay San Jose kung ano na nangyayari kung naagihan naman saro man yan po sa nag-aapaw na tubig hindi kita may mga alternatibong agihan digdi po sa Rinconada area na dahil na maagi dyan sa Spillway sa barangay San Jose pwede kitang umagi dyan sa sentro ka na Banwaan po ni Nabwa pero
Pero kung mabugtakan niya ni na tulay, ining spellway dyan sa barangay San Jose, dakulang tabang man po yan sa mga taga-Rinconada. Sagkod kaya ngon yan, hinahalata pa na matapos ang tulay dyan sa Waras, sa barangay San Agustin, digdi po siyudad kan Iriga. Sabi ka ito ni Engineer Ares Hermoso, matatapos na yan. Mala, tasagkod ngon yan, ngaya Hulyo tapos na yan. Kunya na bagangon yan, maagosto na naman. Lugay na patrabaho. Yan, dapat labo-labuhon dakula po yan na perwisyo sa mga motorista digdi po sa Rinconada area. Minsan kaya nahiling ko baga nagpuputol kan kabilya dyan mano-mano. Imbis na may mga makinarya na po baga na pwedeng pamputol sa mga darakulang kabilya. Ano kaya ang kontraktor kinuat tagaduman pa sa parting Metro Manila, Dumlao Construction. Digo man baga mga kontraktor na darakula digdi sa tuyang lugar. Ang regional office po kaya kan DPWH. Minsan dahil taman maintindihan imbis matabangan sa mga kontratista digdi po sa Rinconada area sa probinsya kan Camarines Sur ang kinukuha sa mga taga Manila pa. Ayaman nga ni yan kan grupo ni Engineer Steve Andalis. Mga darakula man po baga kitang kontraktor digdi sa siyudad kan Iriga. Yaon dyan si Engineer Monmon ngo. Magturuwang-tuwang yan, baka mas madaling natapos ang tulay na yan. Ang problema kaya taga-ibang lugar pa. Baka kinukuhan kabilya, duman mo sa Metro Manila, kaya alo yun ang tinampo dyan sa First District, Kalobak. Siyempre, abala, siguro baka nagkarautan sa mga truck dahil nadadara sa ibang mga kabilya na ibubugtak dyan sa tulay ka na Waras sa barangay San Agustin, Ciudad kan Iriga, kaya abalaan patrabaho. Kaya nantis po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-On, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-On, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing
dishwashing paste ko. Smart Duo. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 41 minutos. Makalampasan alas 9 na pagkaaga. Yan man sa Banuan ka na buhi. Yun kay Vice Mayor Etchepari sa iyang pinag-enforsar na striktong attendance policy sa Sangguniang Bayan. Vice Mayor Christian Etchepari has started implementing a new policy in the Sangguniang Bayan buhi nan kamauutan iyon ma-promote ang punctuality and accountability sa iyang mga miyembros. Ginibong second regular session si Etchepari ang pinaghapot na presidente kan liga kan mga barangay na si Abigail Amandi na mag-submit kan sa iyang medical certificate tanganing i-justify ang sa iyang pag-atindir o pag-absent kay ini sa ginibong first regular session. Kaparehas man sa na-request kay Councilor Eddie Misalucha Sinman Raul Libardo Jr. Mga absent man sa committee hearing kan nagtalikod na simana. Sigon kay Etchepari ang mga konsyal na dai makapagpresentar ng medical certificate o kaya anuman na valid excuse iyo ang iguanin leave credits na babawason. Pinag-emphasize pa man yan na anlay iyo ang puhan sanang sarong konsyal mag-atindir sa sarong sesyon kada semana. Sabi pa niya, they are expected to be consistently present as representatives of the people of Buhi or entrusted them with a mandate. This is not to penalize but to instill professionalism and discipline in the council. Etchepari explained public service requires commitment and we owe it to our constituents to show up and perform our duties regularly. Sigun man ki Councilor Amandi, she would submit the required medical certificate explaining that she was under medication at the time of her absence. She expressed support for the Vice Mayor's initiative, saying the policy promotes fairness in public service. The policy of the Vice Mayor is just fine para sa patas na paglilingkod sigon ki Amandi. Alagad si Councilor Misalucha nagsabi na siya ang kaipuhan ang pag-review kan internal rules and procedures kana Sangguniang Bayan tanganing madeterminaran ang mga pag-absent sa committee hearing. Ini subot kaipuhan documented asin mag-agi sa tamang procedure asin magsunod sa tama. What is important for maintaining good relationships in the Sangguniang Bayan is mutual respect. What is right must be followed. If documentation is indeed required, I will comply. Sigon ki Misalucha. Etchepari reiterated that it would be unfair to other councilors who are present and actively working on measures referred to them, while others are absent without proper justification. The policy has received mixed reactions from fellow legislators, but Etchepari stood firm, saying the measure is meant to promote transparency and restore public confidence in the local legislative body. As of press time, Councilor Libardo could not be reached for comment. Hoy, good morning man ki Mading Sally Salvadora. Diyan po
sa Banuan kaya ka nabuhi. Sabi ni Vice Mayor Christian Etchepare ka na makaulay niya mo. So mga pag-iribat ang miyembros ka na media na digdingaya sa kuyang liderato bilang Vice Mayor ka na Banuanin buhi. Di nga ako mamumuliti ka. Magkalaban yan, magkasurog. Basta sutama iyoan sa iyang ipapautob. Kumbaga transparent. Dawa ngayon nasa bako nasa grupo niya. Importante kung ano ang karahayan, mga kaisipan na ikakarahay mayong problema. Ano na, sa linyaman si Karondang Atan, pasok. Pasok. Karondang Atan, pasok. Go ahead. Okay, salamat sabi. Pasensya na masyadong monitor. Pasensya na po, sagabot po naman nag-aantabay maray na aga. Atin man sa mo, Karondang Philip, kuya muna ang suyang dandas na bareta. Uminabot na sa 337,204 kahon and family food box ang naipagtaon na kandipart sa Social Welfare and Development sa mga pamilyang apektado kan bagyong Pising Dante Emong at sinabagat kaliman sa Manila-ibang reyon sa nasyon as of 4 a.m. Kunya na Webes Julio 24, para man sa Region 5 o ang Kabikulan, uminabot na sa 16,366 ang naipagtaon ng mga FF3, Mientras sa National Capital Region, 62,968, Ilocos Region, 23,254, Cagayan Valley, 1,211, Central Luzon, 129,423, Tuman sa Calabarzon, 9,429, Limaropa, 10,472, Western Visayas, 26,402, Negros Island Region, 30,852, Central Visayas, 11,910, Eastern Visayas, 2,691, Zamboanga Peninsula, 3,597, Northern Mindanao, 712, Davao Region, 219, Soc Sargent, 20, Atinman and Cordillera Administrative Region on CAR na ipanin, 7,878 FSP. Mientras tanto, panagos naman ang pag-ipagtrabahan ng DSWD sa mga apektadong lokal na gobyerno para man masiguro na sila tulos-tulos na abot ng panenot sa tabang at inayatod din marikas ang pangangaipo kan komunidad. Nagdag na barata sa lado lokal kabarakada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Congratulations Mampalan kay Regional Director Gilbert Sadsad sa iyang appointment bilang Career Executive Service Officer rank 3. DepEd Regional Office 5 family is joyfully celebrating your success. Babasahon ko man po ining pinaluwas na pahayag ni Gritzin Barreto. Sabi niya, yes, I'm Tony Boy Cuangco's mistress, so what? Gritzin Barreto opens up about a 30-year relationship with a business tycoon. And a revealing interview, actress, philanthropist, and billionaire Gritzin Barreto candidly addressed her long-term relationship with business tycoon Tony Boy Cuangco.
Meron nagbabalik si Karonda nga atan, pasok. Hello. Hello. Go ahead. Okay, salamat. Nabuk sa bahaan, talabaan ka. Go ahead, tabi. Karonda nga atan. Ito nagpapara wara-wara baga si Karonda nga atan. Go ahead. Ayo talaga. Dahil na ba nagalalaog si Karondang atan. Ang tanawara so signal. Field Report! Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Sa revealing interview sa actress, philanthropist and bilyonaryo ng si Gretchen Barreto candidly addressed her long-term relationship with business tycoon Tony Boy Cuangco, affirming her role as his mistress with a strikingly straightforward declaration. Opo, kabit po ako ni Tony Boy Cuangco, Barreto stated unequivocally. The interview marked a rare moment of unfiltered honesty from Barreto, who has long been a subject of media fascination due to her relationship with Cuangco over the course of their 30 years together. The couple has withered both public curiosity and criticism, given that Cuangco was married to another woman when they began their relationship. Barreto's declaration, "Yes, I'm a mistress, so what?" was a defiant response to the societal judgment often associated with her rule. By acknowledging her status openly, Barreto challenged the stigma and invited a broader discussion on personal choice and societal expectations. Throughout their extensive relationship, Barreto and Cuangco have remained a focal point in the media, both for their high-profile status and the unconventional nature of their partnership. Despite the controversy, Barreto's remarks in the interview underscore her commitment to embracing her truth and living her life on her own terms. You can call socialite actress Gretchen Barreto men and nasty things like malandi, badoy, bagong yaman, and kabit. She will accept it, but never matapobre. The 54-year-old Barreto openly admitted for the past 30 years, "Opo, kabit po ako ni Tony Boy Cuangco. I never denied it. I am happily his kabit. I am happily his mistress. I have a man who loves me unconditionally." Adaw si atong ang dahi kanamutan. The beautiful actress described her relationship with partner and business tycoon after 30 lovely years. Gretchen couldn't care less if she will never get to marry the man of her dreams. "Maybe I will never be married to him. Maybe he will never marry me. Maybe I will never have that dream to walk down the aisle, but have that fabulous gown, but who cares?" She has accepted their kind of relationship from the start. "I have a very flawed life, a flawed relationship, but I'm happy. It's not perfect. He understands me fully, he loves me fully, and his eyes, I can do no wrong, so who am I to complain?" The mother of Dominic Cuangco says life isn't perfect. In her candid conversation, Barreto emphasized that her relationship with Cuangco is a deeply personal aspect of her life, shaped by decades of shared experiences and mutual affection. She asserted that her happiness and fulfillment in the relationship are what truly matter, rather than conforming to societal norms or pleasing public criticism. Barreto's openness reflects a growing trend among public figures to address their personal lives with honesty, pushing back against traditional expectations and embracing their own narratives. Her interview not only sheds light on her relationship with Cuangco, but also contributes to a broader dialogue about the complexities of love, commitment, and personal identity in the public eye. As Barreto continues to navigate her high-profile relationship, her interview remains a powerful statement of self-acceptance and resilience, illustrating her journey through love and public scrutiny over 3 decades. Tapos.
Sabi mo ba kayo ng iba, halos lahat ng Barreto, ganyan na ng estelo, basta mayaman ka, bilyonaryo ka, papatulan ka ng mga yan. Ay na pangyayari. Susunod naman ba kasi ano yan? Sunshine Cruise. Sabi kay Ning sa Roman, favorite actress ko yan, si Gretchen at si Chris Aquino. Pero nang malaman ko ulo ng NPA at nakasupport sa CPP-NPA terrorist, nawalan ako gana. Saka na, adik yan si Greta, nawalan ako hilig sa artista. No favorite. Tapos ang kaso, mag-arog na kayan. Suruya palan. So mga kababayan niya to. Kunyan ko lang dito. Nag-ako umambaga si Gretchen Barreto na siya mistress, kabit ni Tony Boy Cuangco. Anday niya inako na kabit naman siya ni Atong Ang. Pero kay Tony Boy inako niya. Anong nangyari? Nagaro nga yan nangyayari. Piglalaglag pa niya si Atong Ang niyan. Na iyon ang pinatulan ni Atong Ang si Sunshine Cruise. Sa kahaloy na po baga, magugulo man talaga ang mga Barreto, kaang panahon pa. Sindaman sa nangani si Gretchen, saka si Claudine, pero pigaagawan bagay ni si Atong Ang. Kan gadan sumagurang ni Atong Ang. Iiwal baga ang duha. Ta may gadan, makmusa ng mga gibo yan. Masakit ang mga artista po pag-arog kaya. Bihira kan matinong artista pag abot sa relasyon. Ano ba mga tultul man pero an kadaklan. Pera-pera lang yan. Kwarta-kwarta. Basta may kwarta ka ay papatulan ka. Kaniba po mga artista na may hilig sa luho. Ang problema kasi mga maluho an iba. Kaya daw pinano kung ang tao day nakukontento ang sarong babae sa iyang nakukuha. Pakusan ang sa ano yan pag-abot sa material kundi pati sa pagkamuot. Binabakal pa. Yan ang difficile dyan. Yan napod niya mga gold digger. Social gold digger kan artista. Ayan, iba la kabilib pero ang iba na arog ka na naaraman sa rong artista, siyempre kasuya bagang pagparamasdan. Kita pating mga Pilipino konserbatibo pag-arog kaya ng mga bagay. Para sa ibang nasyon, narugan na Amerika na mga liberated ang mga kababaihan duman, maski ang kalalakihan. Pero ang hinahanap bagakan mga kalalakihan na kano, mga Pinay ta, tultul, disente, pag-abot sa pamilya. Kumbaga, kung nakakakuasindanin na comfort sa mga kababaihan na Pinay. Kaya inaaragom kan ibang mga kano, so Pilipina. Ngayon ay nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kay Banya to sa pagpabot ng informasyon si Raquel Caceres, Kema Liurca Hunyo, si naman Jonathan Oliva, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.